Hola, hola amiguitos, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy vamos a estar haciendo un unboxing abriendo cajas de la Bubu de Stitch. Y estoy muy emocionada porque esta va a ser mi primera caja de la Bubu de Stitch. Y si la hago con esta, vamos a ver si sale otra. Ahora sí, comencemos con el unboxing. Quiero que me toque este que está aquí y este. Y igualito el que me salga, voy a estar muy feliz. Ya. Aquí. Ay, no puedo abrir. Ay, miren cuál me tocó, era uno que quería. Se le pueden poner las orejitas para atrás y para arriba. Me encantó. Era el que yo quería, o sea, pero no lo marqué. Era este. Me gusta. Y estoy feliz. Ahora comencemos por esta. Ya ustedes saben cuál quiero que me toque. Vamos a ver un poquito esta. Vamos a abrir la segunda caja. Ya la vimos, pero no. ¡Ay, qué bello! Es igual, pero este tiene los ojos abiertitos. Me encanta. Me ve sus piecitos. Tiene una bebida y es también rosita, pero me gusta. Como pueden ver, son del mismo color, pero uno tiene los ojos abiertos y el otro tiene los ojos cerrados. Puede ser que tiene pena y eso. Y puede mover sus piecitos, las manitos, puede poner sus orejitas así. Y es muy lindo y es color rosita como este. O puede ser que también son gemelos y eso. Pero uno tiene los ojos abiertos. No son un poquito parecidos, pero sí tienen la misma bebida. Pero como pueden ver, acá no sale. Puede ser un misterio o puede ser sorpresa. Pero igual me gusta. Me acabo de dar cuenta de un misterio. Como pueden ver, el mío es un poquito diferente, pero comparándolo con el que está así, aquí, tiene corazones, pero el mío no tiene corazones. Puede ser que se equivocaron o un misterio. Y si quieren más videos de estos, abriendo cajas de la Bubu de Stitch, no se olviden darle like y suscribirse. Bye, nos vemos a la próxima.